Amaphela langozondo khubo noqunto amafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa ngovapho mnomano ntshanga sodiba ndlela ezozihlwele zayidiba indlela zade zadiba nendlela sibunyonywana sibuchebelezana zingazingangiwa ngabakhwekazi libhedlana laselenga umthontyinga noma iphezu kwentaba sezondlwana zinamaphela eziphezu kwentaba kudwa ngalo mabhela sicoca ibhele laphekwa nelitye lenyengane lasalilitye labe lidubhudubha ibhele hayi kuthiwa hayi kwaphela ilitye libhele. Siyabulisa kaloku xa senje njalo namhlanje i-Sunday the 2nd of May 2021 lolo suku ke esiye sihlalutye ngalo amathongo. Singenise nani ke bantu abadala abafikayo kweli khaya sithi ngenani kweli khaya nonwabe siyayiqhuba lento sithunyiweyo sithi sincediseni siqhube ihambiye phambili ubize nabanye uthi likhona ikhaya lishushu pakwabhele kuthiwa ngusengela abantwana xa likhithika noko noba liyakhithika uzawubhaqa nto phayana emabheleni babizeni ke beze namathongo bawatsho nisincedise nani ezantsi ninqande kwenye indawo nithi tata ubhele noko inkcazelo yakho ngohlobo itsho ngalo ingathi asiyiyo kuba nantsi eyiyo. Siyayigxininisa into ethi kufundwa ngolo hlobo mntana omhle ngocebisa na uncedisa uphose sivivaneni ukhona umuntu ozawubhaqa nto ubhele ke ngumntu owakhuliswa ngento ekuthiwa yi-criticism and self-criticism. I don't take ukuthi ulwa nami xa usithi tata ubhele andivumi ndiyibona olu hlobo ndizawuthi ke mna xa ndinenkqondo I feel strong ngale ndiza nayo I will try to explain. If you make sense zawutsho ndithi wenza isense siyahlalutya apha tata ubhele suyitsala ke ungazinayo kwayi-announcement masingeneni kwindima ukwenzela uba lithi litshona ilanga sibe noko sesilungisela ugoduka is week 10 lesibhiziyo sihlalutya week 9 meaning sihlalutya lamathongo ale veki iphelileyo namhlanje siphethe ke yena week 9. I hope ukuthi akukho nto ndiyitsibileyo kodwa iyatsho into phambi kwambana sihlalutya week 9. Masingeneni kuyo ke le yokuhlalutya week 9 siqale ngokuqala umurhaleli khaye tata umurhala uthi namhlanje we appreciate ke aba baquqa bebuyelela it means bathi siyaphila kweli khaya lonto yenza ukubana simise ngabo sithi jonga nanko umurhale uthi uhappy ude wahlala phanga sesibaneni nguye lo umane esikhwezela xa sicima uthi umurhale siyabulela bhele sifunde kakhulu kule channel yakho camagu tata sigqithe siye ku-Asanda Mfihlo khona ke lento ayifihlileyo Asanda masimve ufihle ntoni uthi camagu bhele elithetha kamnandi ufihle into emnandi uAsanda but uyacela uthi ndicela uhlalutyelwa eliphupha inoba yona nto beyifihlile ke umfihlo masilive uthi ndiphupha uPrince KB usaziwayo ethenga iportrait yakhe kum ndingumntu ozobayo umthetho wami. I think sikhe sayithi vandla kule veki phele siyayiphinda sithi ngokwasethongweni kuye kuthiwe xa ubona usaziwayo yinto ethi kukhona apho ukekelela khona kuloo ndawo uzawufike nawe uncume. It means into entle ke lento uyenzayo into ebonwayo ngabantu abangaphaya meaning abantu abasekweli nqanaba uba wena ufika kulo. Athi omnye xa ehlalutya athi ukuba ubone usaziwayo zizihlwele zakokwenu ezo ezizokubona kuthiwe ngumntu omkhulu lowo. So thina mose ngokwethu into akukho mntu omkhulu kunabantu bakokwenu. Lo KB engamkhulu pha eTVini apha kokwenu ngabantu abadala abakhulu. So ithi lento uyenzayo ayingo KB lo ngubani lo sithetha ngaye sithetha ngomfihlo lento ubhizi yiyo mfihlo khawuthi chu iza kuthatha iyokubeka endaweni. Siye si-emphasize into ethi xa uvuka nethongo khawulikhanyisela uthi bantu abadala ndivuka nento ethile ndicinga bithetha into ethile ukwenzela uba ukuba ikade icace bayiveze but ndicinga uba eli noko yinto ethi qhuba. Sigqithe ku-Asanda siye kuphumeza unkwali ekhona nto kuthiwa uyilola inkwali ibe bomvu nanku unkwali uthi camaguba ubhele ndiyabulela kakhulu ngento osenzela yona ndicela undihlalutyele eliphupha ndaphupha umyeni wam ongasekhoyo ingathi uyaphila kodwa uthandana nenye intombazana ingathi ndilwe mna nale ntombi kodwa umyeni wam akhanyele uba unento why ingathi ndiphinde into besesiyenzile. We've discussed I think apha siphinda into besesiyenzile
siphinde into ebesesiyenzile apha. Kanti what is this week? I think senze iveki erongo, kodwa ke le part esesiyigqibile ayasizuyiphinda, asizuqala qaleni, qha sizawuvele nje sitsibele kwiveki eright. Yilena ndiyikhangela. I think we're supposed to be doing week 10. Yes, I think we are supposed to be doing week 10. Mase singena kuye ke week 10 simve ukuba week 10 usiphathele ntoni. Masingene kuye week 10 xolo for ukuqala siyojikela pha kude. Hey ubhele, sometimes yandihlaza lento. It means mandingazihlazi nam, mandihlazwe yilento yodwa. Masingeneni ke ndimeni ke yakhe week 10. Sorry, my apologies uba besingenzi week 9 sisenze week 10. Masesingenani kuye ku week 10 without any ado. Nanku umuntu oqala uthi unguthina kum, enganguthina kwezinye indawo. Uthi cama kutatubhele ndikumela ingathi khamba ndiphinde. Cama kutatubhele ndikumela ingathi ndimamele iradio, ndiyafunda kwezi clips zakho ndihleka. Ayenzeke zanto zimnandi ke. Athi siyabulela makwande, siyabulela nathi thina. Utsho njalo uthina, uthi kumnandi apha kwaBhele. Ibe ngulasi Nkosi. Lase uthi camagu Mr. Bhele, thanks for all your dedications and hard work. Lase uthi mina ke I dream a lot and I forget most times, but now of late I've had deja vus of those dreams. Akukhathalekanga if I had that dream kudala. When I start having those dreams, it's like it's like a streamline of them. Yabona ke lento ye deja vus, xa ziziphinda ezi zinto, you'll find that there is this consistent message. Kuyafuneka uyijonge ke le deja vu ukuthi what is this message? Yinto egxilayo iphinda efana ude uyazi ingena apha enhloko. Khawuyilandelele mntana omhle, mhlawumbe ungabhala ukuthi kwezi deja vus which one is common, and then sizama ujonga ukubana yintoni le uyixelelwayo. Sigqithe siye kumorhalele rhaye. Uthi cama kutatubhele, last time bendenze iti ukhamba for abantu abadala. Few days from that ndabona umfowethu omdala ebonga ngomsebenzi ebendiqeda kuyenza, esho ebonga ngento ngathi it's a gold. Kodwa ingxaki lo mfo omdala usekhona, uyaphila. Ndicela inkcazelo Bhele. Masilibulele tata ukuba xa usanda ukwenza into kubekho impendulo. This is all what we wish for. Ingaske xa ndenza thina ke singabanye, ingaske xa usenza into kubekho into ethi lo msebenzi ulindiwe. Uyabona ke ngoku wenze lo msebenzi kuthi go brother wakho ukubonga ngegold. Happy into esinoyibawela more than the gold. If uthi usaphila, kaloku uzawuvezwa the person you will know, akuzuvezwa someone you don't know. Kubulela abantu bakokwenu kulotata, they come in a form of your brother. Congratulations good gold oyifumeneyo. Yilento sithi kubalulekile ukuthi into zabantu abadala sizihoye. They are not difficult. You see lento sikuyo is not difficult. Is outsiders who make it difficult. It means ikhona ke into ezayo ke mhlekazi wami, sigqithe siye kuphumeza nkwali nankunkwalisto. Uthini cama kuba uBhele, ndiyabulela kakhulu Langa emva kokuba ndabona le page yakho. Ndiyazibona izinto kodwa andinamali yosabela ubizo kuba ixesha elininzi izinto ndizibona xa ndiphethe amanzi. Indlela yam ke icacile, ndiyifumene apho kuwe kodwa ndiyoyika uyithatha. Hey Nkwalisto, you're not the only one. You're not the only one. Some of us, we ran away successfully. Mhlawumbi nawe you may run away successfully, but run away is not successful without bargaining. I don't want to talk about that. Ndiyayithetha kubantu abakufutshane how we bargain. Abantu abadala bayamamela. I don't care who says what. Bayamamela. Sithetha nabo bantu abadala, andikabikho ready, ndicela this. Don't make a promise if ayizukwazi ukuyifulfilla sihlobo. Sigqithe siye kubias. Kubani? Bias seni. Yabona xa sowufunda bias ingathi ngubias senayi. Qombi noba ngumjamani othile, mfrench othile, sela elithile labaleka Samuel asijika igama. Uthini ubias? Cama kuba uBhele, emva kokuba ndibuyele ekufembeni kutata uNdebe. I think lena kuba is kind of longish. Masibuye ngayo sithi qhwi ezi low hanging fruit. Asibalekanga siyabuya.
siye phaya kuphumeza amachaya, that famous lady. Uthi camakuda ubhele, siyabulela ngohlalutyo lwamaphupho, siyabulela phumeza, kodwa sithe khanisakhangeliseni omnye umntu ubhele. Khanisakhangeliseni omnye umntu, sigqithe siye kunozabelo nombewu. Camakudada, bendicela uhlalutyelwa eli thongo, ndiphuphe ndiselwandle, kukho ilitye elikhulu ngaphakathi emanzini, ndime kweli litye, livelile phezulu emanzini, ndibone sekume umntu ongubhuti, then ajike amanzi aligazi, wabe evele kancinci but khange ndimncede, ndothuka emva koko. Yeah. Uyabona ke sihlobo, lena can have meanings ezilixedlana, but I think what comes to mind right now, masiyibreak sithi amanzi olwandle siyithatha ngoba ngundlunkulu, ume khona ke wena, ume elityeni in some elevation, nangamanzi yakujikela ke ababomvu, nanku umuntu ofuna uncedwa awumncedi. Ikhona into sihlwele. I wish someone can comment apha ngezantsi kule nto ndiyifundayo kasisi, particularly usisi ume kule ndawo, nasi sihlwele sako kwabo, umntu ongubhuti othile kwajika amanzi. I see ikhona ingozi ethile engazange uyincede sihlobo, because lo mntu ude wabuyela ungakhange umncede. If akunjalo ikhona nje into engekho mnandi phakathi kwekhaya. This is one of the main interpretations. That's why ngaske bekho umuntu okhomentayo. Ikhona into engekho right phakathi kwekhaya, phakathi kwesihlwele njengoba siyibona kule ndawo ikuyo, etshintshe yenza igazi. Likhona igazi elikhoyo phakathi kwekhaya elifuna uba ulilungise, because this is SOS, save our soul. Yabona la nto, oh, mayday, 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 crying for help. This could be one of interpretations. Khawilandele mhlawumbe masiziyeke ezinye. Let's listen to umuntu ozawukhomenta apha ezantsi uyibona njani, but this is what I see. Sigqithe siye kusiphokazi Siphoki. Oh, thina uSiphoki uthi camakubhele ndiphupha ndisecaweni, ingathi ndithi xa ndijonga umlenze wam uyaqhuma, kuphuma umsi, ndabe ndinxibe ibhutsi. Ndathi xa ndiyikhulula le bhuti kutsha isitho sam nepenti hose ebendiyinxibile seyincamathele apha enyaweni yesitho, ingathi ndiphakame xa ndijonga kuvele umama mfundisi wabe endijamele but akathethi, ndethuke. Xa ndiphuma ndisiya phandle, mamfundisi is still alive. Bell. Yabona ke siye sithi ke thina abantu bamayeza, thina abantu bamayeza siye sithi anything that has to do with your flesh ephupheni, anything that is invasive njengale yokutsha is invasive, mos is invading your flesh, ayonto intle, yinto efuna uhambe uyiyele kusiyazi ayisabele. It could be ibekelo in the making, kumlenzo othile, yafuneka uyijonge. Into esingazuyenza ke kukunuka umamfundisi sithi liza naye. It could be another mamfundisi othile or masquerade as this one. You see, now we see this one in front of us. It could also be this one. That's why sisithi we may not be too sure, but ke ndiyafuna ukuthi sihlobo khawuyikhangele into enomntu ochazayo oza kukujonga uba akukho mntu ubhizina udidiyela into against wena. Sigqithe siye kunandipha sango. Uthini usangisto? Uthi camakuda ubhele, ndiyabulela ngenkcazelo yephupha lam. Ndiphinde ndaphupha umfana endinika ama-flowers nebottle ye-white wine. Is the second time ndiphupha umntu endinika ama-flowers amhlophe. They are white daisy flowers. Then he wanted to put a golden engagement on my finger. Wapinda wathi it's not yet time for that now. He was so excited but I was not. Nanko umntu athi enikwa kuthiwa yintoni engagement, nanko ebaleka. Yabona ke nandi benza umcela ubhuti lo azoyifaka kum le ring. Mna andizubaleka. Nansi into sihlobo, you know, I spoke to someone just to double check lento yezi flowers, because there are some people who say iflower ithetha ingcwaba.
kukhona abantu abatshoyo hayi kube iziflower siziphose emangcwabeni. I spoke to someone I think last time ndisithi man masincokole lento yeziflowers nengcwaba. We both agree ukuthi into yeflower namangcwaba is misguided. Aba bantu abathi xa bebona iflower bathi nento kwenza nengcwaba ngamangcwaba abelungu lawo awethu amangcwaba is just recent. Iflower is a symbolism of life. That's why iflower iyinto esiyibona xa kuqala ispring ngezinyanga zobhele yabona maso September inyanga zabantu abavibe abantu abaphilayo ezanyanga. So elithongo leflower lihle, we repeat, unikwa i-white wine lihle, ufakwa i-engagement inhle, ayonto i-invasive, ayonto ikurhintyelayo, yinto obunoyi-enjoya even in real life. So lamaphupha akho sihlobo ndiyafuna uthi mahle waphahlele uwacenge ukuthi le ndoda uyigxothileyo mayiphinde ibuye ikufake le engagement uba uyifune uyizise kubhele sigqithe siye ku-happiness. Wow, nice name, happiness ithandiswa. I'm not sure ke mba uthandiswa is now a surname. Uthi cama kubhele omhle. Yeah, you see, ngabantu abandaziyo ke aba abathi ubhele omhle. Ndiqale ndincome umsebenzi wakho, inkulu kakhulu into osenzela yona, makwande kukhanye. Utho uhappiness, ohappy othetha ngobhele omhle. Uthini ke uhappiness masimmamele. Okay, nawe happiness ingathi indana sihlobo, masiqale kuzo ezi low hanging fruits sizithi qwaka sizigqibe sizokwazi uba sibuyele kuye uhappiness nomyusisi lo esithethe ngaye ngasentla. Yabona lento yo scroller up and down ihamba ikulahle. Now I'm looking for happiness, ndamfumana. Sidlule ku happiness siye kolandelayo. Uthini yena unathi wam, hayi ngowam, unathi wana, ndiyabathanda unathi. Uthi camagu mabheleni. Oh, camagu uni wenzeza heart, wenzeza heart qha ezakhe zimnyama ingasikufake ezizibomvu. I like ezizibomvu ingathi I don't know. Sigqithe siye kunozabelo nombe. Uthi camagu tata umyeni wam uphuphe, bengicimba uthi camagu tata umyeni wam. What? Uthi tata umyeni wam uphuphe ephuma emasimini ekhwele ihashe wabona inkomo ezibomvu ezinobuso bomhlophe. Kuthe kusenjalo kwegqe ilion ibaleka ifike yaluma ihashe emlenzeni ifuna kuye, then usindiswe lelo hashe wethuka emva koko. Yeah, yabona ke sihlobo umyeni lo ndiyabona iyaxhaphaka lento yabayeni abathumela amakhosikazi ukuthi khawundisabelele kulabhele mhle. Umyeni lona unezinto efanele azijonge phayana kokwabo. Khona izinto zekhaya efanele azijonge and i-likelihood yokuba zizinto zasemanxiweni zokuyijonga into kamyeni ukuba abanalo na ikhaya elide libe ngathi likhaya elisemanxiweni. Kuba ngokwalento ithi lento ukhwele ihashe umyeni. Hey umyeni ngoku le ngonyama yonda kuye usindiswa leli hashe. It means umyeni lo ungungakhathali womyeni. Mosi sizawuthetha ohlobo because mosakho umuntu ukwazi uba unalo myeni asazani kakuhle, but ithi lento itshoyo umyeni akakhathali, ungu-elevated somebody. Izinto zakokwabo zingo-abundant apha kuye. Now ezi zihlwele zasehlathini zonda ngaye. Okwangoku usancedwa yile nto akhwele kuyo, but very soon uzawuwa kuloo nto. Zizamqwenga ke ezi zihlwele zakokwabo. Khawumcele umcenge umyeni umncedise. Mhlawumbi uzawude unxibe ibhrukhwe yakhe uyomhoyela ezo zinto zakokwabo. Sigqithe siye kubani? Kutebza 53. Uthi thokoza mkhulu. I thank you for your videos, very informative. We appreciate you a lot. My name is Gogo Manzini. I'm still eThwasa. This is my 5th month kothwasong. I had a dream. I was sitting on a rock in the middle of a river, and surrounding me were 5 elephants, big elephants, and the water was still and quiet and clear, very clean. I asked Ikobela Hore, what does it mean? And I got no answer. Ke khopela thuso. A ke ho araba ngwaneso, a gona ntho e itseng.
you were in the presence of. You see, this is where this becomes tricky, to interpret ithongo from another culture. If you were within the culture of Xhosa speakers, I would say usemanzini, there are elephants, it's quiet, is a visit of abantu bakokweni, you are in their presence. As usephehlweni, you are in their presence. Abathi bafuna anything, they embrace you. This is what I would say, but I may not necessarily understand your culture in terms of ukutolika amaphupha. That's why even within isiXhosa there would be different interpretations. Ezinye would be, area specific. Uthole ukuthi kwi-area yamabhaca, this is how they interpret, even though we are all Xhosa speakers. Kwi-area yamampondo, this is how they will interpret. Kwi-area yamabomvana, like that. So if you are now Sotho speaking or Tswana speaking, I don't know what the elephant symbolize in your kuthi sisilo sasehlathini, so sisihlwele amanzi ngabantu abadala, likomkhulu is where we go siyophahla. So you were there in the presence of abantu bakokwenu. Continue with the process okuyo, they are happy, you see, they are with you, if I'm correct within your cultural context. Siye kuxoli 6:6. Hey, yeah, xoli 6:6. Kamakubhele ndicela ukuhlalutyelwa elithongo. Ndiphutshwa ndiqhuba iinkomo ezininzi ezimhlophe, nam ndinxibe impahla ezimhlophe. Apha emazantsi imilenze yam neyazo ayibonakali, igqunywe yinkungu. Ndiphutshwa, akaphuphanga ubonelwe. Sihlobo, masitsho sithi okokuqala alikho libi uqhuba ezinkomo. We don't know ukuba uzisaphi, kodwa what we know, inkomo xa ziqhutywa uyazigodusa ezinkomo, and you say zimhlophe, you say nawe unxibe mhlophe, and then you say imilenze yakho ayibonakali, igqunywe yinkungu. Nayo sithi ntoni? You remember mos sithi ezi zihlwele, ezinkomo symbolize izihlwele zasekhaya, because zizilwane zasekhaya. And then inkungu nayo, if is not bad, nayo ingabantu abadala abazifihlileyo in this instance, because kukho indawo ongayiboniyo, you are traveling. What is important is that ezinkomo njengoba uzigodusa, ikhona into efanele uba uyigoduse. It could be that ukhona umsebenzi womntu eningazange niwenze wokugoduswa, specifically umntu wakulomama. Khona lo mama eningekamgodusi, meaning eningekamkhaphi, meaning eningekamzileli, meaning eningekamenzeli inkobe. Ungumntu ongumama, but now uwhite akere sisimbeka kwelicala lomama, but at the same time abanye abantu white bazamthatha bamsebantwaneni. It could be that khona lo mntana esingekamenzeli into. We need to check ezo zinto, but yilento efuna ukwenziwa maternal. Akere nabantwana amaternal, because abantwana bakwicala logogo when they were young, baba kwelicala lomama. So khawuyiyele emntwini sihlobo if you don't know what I'm talking about, because ithongo lelakho mos. So if awumvubhela uthini, it means ubhele interpretation yakhe may not be correct. Kanti if ubhele confirms what you know, it means akuzuba khona into ba uye kusiyazi. Sidlule siye kuphumza malirhasi. Uthini uphumza? Abanye bazathi uphumza maliguess. Tata, ndithanda ukubulela kakhulu kuwe ngengcebiso zakho, kuba kuthi singabanye bekukade kumnyama, ndibe ndalifumana ithuba ndaye kutata uNdebe, nam ndiye ndazifumana iimpendulo zezinye izinto ebeziyinkohla kum. So uyabulela naye lide, masibuyele kulo. By the way, khanindenzele ifavor ne nonke aba, because I'm mindful of the fact that siqale kwivideo erongo sabuya, so it will take ixesha elide. Ndiyacela kaSoto karhoyikokobetsi, siyacela ukuthi khaniphinde nikope nipaste kule ivideo esithetha kuyo right now, sizoqala ngawo kule veki izayo, kwenzela uba singayitsali kakhulu, because already we are at 24 minutes, 25 to be precise. So kwenzela uba singabi sayitsala kakhulu.
bendinicela ke sihlwele bonke aba bendithenza ubuyela kuni khase niwathathe niyowafaka phaa masicamagushe ngubani lo esisuka kuye. I'm scrolling up and down, I'm sorry for that. Ngumalhasi. Sidlule siye kusithembiso sicotho. Yini phansi ukuthi usasicoco nqobo ufuna uzenza ibhele. Camagu kwabhele ndiyakhahlela kumanyange akuphethe. Camagu sicotho. Sidlule siye kusiphe sihle sigagaye. Uthi usiphe sihle masithomba neyakhe ayizufuna ubandanana. I think sihlwele sami khawundixolele nawe khawuyifake kule sizawuyenza kule veki izayo so that siyifunde fully sichaze kakuhle singayibhudi ixolo wethu sihlobo. Kopa nje wena uphinde upaste sithetha ngawe ke siphe sihle sigagayi sidlule siye kumbuso nkosi. This is what I'm saying. I'm not discouraging ukuba ubhale. I also like it just to get the story. Kodwa now because siqale sabhambula just nje ukuba singade sibe nento ethi 57 minutes bayakhala abantu bathi utye ubhele usityela idata uphinde lo bhele le data yenze yakhe. So masize kolandelayo nawe mbuso nkosi, if you don't mind please sihlobo sami sihlwele esikhulu mbuso kaloku yinkosi wena ufuna ndibuse nawe sicela uba uyithathe uyifake kule video esithetha ngayo because nayo is kind of longish. Nalena ilandelayo thando lwethu phakade. Ndiyakucela nawe sihlobo sami ungakhathazeki. Siye kolandelayo ngubani yena? Ngudi udi masivele kade ingathi ayidanga kakhulu. Uthi camakuba ubhele ndiyabulela kakhulu ngenkcazelo yakho. Ewe tata ubunzima bona ndabuthwala xa sasingcwaba ugogo 2014 to the extent saphela singavani nefamily ngenxa yokuyekelwa kwam kumsebenzi lowo. Okokwangoku zange ndiphinde kube nemvano enhle phakathi kwam nabantu bomzi. Le yesibini interpretation ba ubhele othi ayintlanga bendibawela uba ubungakwazi. I think apha ingathi ngulo wayethubeleke ibox. No, I think the interpretation ihamba along those lines. Ukuba is correct uba ngulo wawubeleke ibox yomntu obhubhileyo kwisingcwabo sikamamazala esasithi uthwaliswe ubunzima. Mhlawumbi masingazi nezinye interpretation to terrify you, but is important ukuthi uyimele ngenyawo ukwenzela uba kususwe oba bunzima if ubunzima bamayeza. Kanti if psychological, someone would also say uye for i-psychological counseling kwenza bungabi ne-burden yephasi nje busitsho uba kunzima already emzini. Ezinye izinto ke zobunzima basemzini zifuna ukhupha isichitho, khupha isimnyama lamigqwaliso. Sigqithe siye kwelandelayo isekwanguye ud naye ingathi ayikhonde kakhulu. Uthi cama kutata elinye iphupha ndihamba nomnye umama endingamaziyo uba ungubani kodwa ebengathi ngumakazi wam ophilayo ke phofu yena. Siye sahamba ethafeni safika kwindaweni elitye ingathi zisteps. Sithe xa siza kuhla ndathi mna masithathe elinye icala. Sahamba xa sifika safumana umngxunya okungena mhlawumbi okungena. We went in, then we were inside. Ndabona uba le ndawo it's like elinye ilizwe but ngaphantsi bekuvulekile kuhambeka freely as if ndingaphandle ethafeni. Kodwa xa ujonga phezulu bungaboni the sky, ububona only ilitye on top, but far from our heads. Siye sangena ingathi bikhona nenja yam. Xa singena sifike kukho umlambo kwaphakathi apha ngaphantsi. Uye wathi lo mama mandiguqe emanzini ndithandaze. Ndithe ndiguqile kulamanzi amancinci kwasuka kwavela amanzi engathi avulelwe somewhere. Ndayeka ukuthandaza ndaphakama ndisoyika ndakhwaza inja yam uba sihambe ndothuka. Lena can have i-meanings eziyi-2 kuba kaloku ungena phantsi kwento like going under. Sometimes ingayinto erongo sometimes, but ke ngoku xa sewungena it tempt us to go to a second interpretation ba ingathi ngokule ndawo ungene kuyo lilizwe elithile, kukho i-possibility oba kukho abantu. It could be indawo yezihlwele, but it could also be intakatho. That's why funeka uzame wena ukuwajonga ukubana inoba ingaleliphi. We may be tempted ukuthi kwavela namanzi ozizihlwele, but ngoku lamanzi indlela eza ngayo is terrifying.
the only nice thing unenjani uhamba nayo, it means you still have a guide nje buhamba nje. So lena into, even though lo mama masithandaze, it could be a nice thing, it could be a wrong thing. So andifuni ude ndigxile ndithi inoba lingakuthatha liyokubeka because is borderline. Uyazibona mos izinto zethu kuba even if besithetha ngento yokubana ikubizela ebizweni okanye ekuthwaseni, ke kuthiwa ukuvuma ukufa. That's why ezinye izinto zihambe zibe nokufa, because le inayo into engathi you go under. But ke ngoku okukufa may not necessarily be ukufa okumnyama, ngakukufa okumhlophe. I need a second opinion apha sihlobo sami ukwenzela uba singakothusi, sidlule siye kuchumani mchithwa. Ukuthi camagu tata ubhele sithi cho sichumani, siye ku-last one nguvice Phemelo. Uvice lo uthi camagu tata ubhele ndiphupha ndihamba nechomi yami, ingathi siya eshop, sidibana nomnye ugogo onxibe amahiya, ingathi uthi kumthokoza gogo, ngathi ndithi nam makathokoze ndiguqe ngamadolo, ingathi ndibhodle into engapheliyo, ingathi ichomi yam ingihlikihle emqolo ndibe right, ingathi yena ugogo lona uhambile, sijike ke nechomi yam, ingathi sibuyele endlini. Ndithe xa ndifika endlini isehla, uthini ke ngoku xa ifika endlini nanku lo gogo uhleli esofeni, ngathi ndimbuze ufunani apha phofu, ngathi ndibuzayo ndimengenywa ndothukile, athi yena uze kum, ingathi ndithe xa ndizama ubaleka kuthi gqinyo ke nkulu brown, athi mandiyibambe kancinci apha entloko izoyeka banomsindo, ngathi nyani ndiyibambe phofu ngoku ndiyibambayo ndijonge ndiyoyike. Ya khawudibane nabantu basentsimbini sihlwele ukwenzela uba ingathi lento logogo ufikayo amanifika adabe nomsindo ngenye imini. Yinto lena ethi uyabizwa ngabantu bakokwenu, bakubizela entsimbini, sewuqalisile ubhodla, sewuqalisile ukwenza ezinye izinto. Ungomnye wabantu bazawuthi xa befika phaa kudwa hayi mos wena sewusamwhere, abantu bakokwenu sebekuqalile to an extent ukuthi lena yakho into ayizubande. We are now at 32 minutes. Masiyekeni ke kule ndawo ilalo ukwenzela uba ingagqithi kakhulu. Apologies kwezi esingakwazanga uzenza because of time. Masidibaneni, nam ndingabe ndidwaba, masidibaneni ngomso xa sizawube sisiya evenkileni. Inyanga iphelile, khaniye evenkileni kaBhele nithenge camagu.